morning guys. Ayan ang lato. Ba natin ngayon guys. Ayan. Yung sausawan. Ayan na guys. Bagong luto guys. Banatan natin ngayon guys. Yan. Yan, meron tayong panghimagas. Yan. Saging, apple. Pagkatapos guys, yan. Banatan natin yan guys. Yan. Yan guys. Yung lasa nga pala nito. Lato. Paborito guys, yung lato guys. Ayan, kahit ano lang to. Kahit yan rich in iodine guys. Lato. Nakakarami ako nito guys. Yan. Ito lang kainin ko. Solve na ko dito sa lato. Yan. Yan guys. Mamaya ulit. Let's Ignacio. Have a good day. See you.